Nada Matović, Vrijeme je za ljubav. Za mene ljubav je imenica bez promjene, broj bez ograničenja, korak bez stajanja. Ali srce s imena hiljade, vrijeme je za ljubav, vrijeme za more, usred zime, vrijeme je voljeti, voz bez rime. Kiša što preko ramena, suncem grle se. Vrijeme je za ljubav bez vremena, a u njemu vrijeme je za ljubav bez adrese. Zato idi gdje god te put odnese. Umjesto karmina usne pepelom crvenim oboji, jer vrijeme je za vrijeme, za vrijeme. Čudno neko u kojem ljubav dobro stoji, samo zato vodi me tamo, jer ja i vrijeme ovo od juče se znamo. Zato po ljubavi u vremenu čuda mi zovemo se. Zato rekoh vam, vrijeme je za ljubav samo. Ljubav je najljepša haljina jeseni, vrijeme je za vrijeme svima, pa možda i meni. Dok riječ na vilici stoji mi, kad dođe vrijeme za nju, bit će rečena, bit će izgovorena. Vrijeme je za vrijeme, vrijeme piše stih, a ja gledam u ogledalo što ne umiju da slome me. Šta je ljubav ako već vrijeme nije u vremenu izgovorena? A vrijeme naborano pravi lice, a iz grla samo slova ljubavi čuju se. Plešu tango, a ulice umjesto jezika pjevaju pjesme nekih moćnih pjesnika.